Pa biaha, bo mester di un pasport. Pa kore outo, bo mester di un rijbewijs. E dos produktonan aki bo ta kumpra na e Organisashon di Asuntunan Públiko di e Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. E sèn ku bo ta paga mester keda depositá den e kaha di pais. E ministerio konserní ta responsabel pa un maneho interno ku ta garantisá ku esaki ta sosodé na tempu, korekto i kompleto. E maneho interno mester kumpli ku sinku kriterionan internashonal, bon ambiente di kòntròl, evaluashon di risikonan, bon aktividatnan di kòntròl, bon komunikashon i supervishon di e regla i proseduranan di e maneho interno. E kriterionan por wòrdu kompará ku un kas. E ambiente di kòntròl i e supervishon ta manera e fundeshi i e dak. Nan ta sòru pa e aktividatnan di kòntròl, evaluashon di risikonan i e komunikashon traha manera a plania. Segun investigashon di Kontrolaria General di Kòrsou, e maneho interno di paspòrt i reibeweis no ta kumpli ku e kriterionan. Debí na esaki, no ta sigur si e entradanan di pasport i reibeweis na 2018 na balor di 4.5 mion a keda depositá na tempu, korekto i kompleto den kaha di pais. Bo ke sa mas tokante e rapòrt? Bishitá e wèpsait di Kontrolaria General di Kòrsou.